يعلم السر وأخفى ويعلم ما في الصدور. أحمده سبحانه على ما من به علينا من نعمة الإسلام والإيمان والسنة، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما له وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إيمانا به واقتداء، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن في التقوى المخرج من كل ضائقة والنجاة من كل بأس. فاللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. أيها الإخوة والأخوات، أذكركم وأذكر نفسي بالنية، بحسن النية، فقد ثبت في الحديث عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قال: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. وقد كانت قضية النية هما عند سلفنا الصالح، فاهتموا بنياتهم أكثر من اهتمامهم بظواهر أعمالهم، فإن كل عمل صالح له باطن وظاهر، فباطنه يتعلق بالنية وظاهره يتعلق بالأداء. وإنما الله سبحانه وتعالى ابتلانا في هذه الدنيا ليعلم من منا يكون أحسن عملا، فقال الله سبحانه وتعالى: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وإن حسن العمل في أمرين: أحدهما في باطن العمل وهو بحسن النية، والأمر الآخر في ظاهر العمل وهو بحسن الأداء. فمن اكتمل له حسن النية وحسن الأداء كان عمله أحسن عند الله وكان مقبولا بإذن الله، ومن أساء في أحدهما كان عمله وبالا عليه والعياذ بالله. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا حسن النية وحسن الأداء، وأن يتقبل منا صالح أعمالنا، وأن يغفر لنا ذنوبنا ويكفر عنا سيئاتنا ويتوفانا وهو راض عنا، إنه سبحانه وتعالى ولي ذلك والقادر عليه. D pẽgd Wẽnde soab ning sẽn sʋm ne pẽk fãa gilli, soab ninga yẽ la yel-saoond y minim naaba, yẽ leb ya yel-vẽenesã fãa gill minim naaba, yẽ la yel-weel sẽn wa n tʋg n solge Wẽnnaam la a minim soaba yel-weel fãa gilli, a solgra sẽn wa n tʋg n yaa to-to fãa Wẽnnaam nengẽ pa sẽn solg ye. Bad Wẽnnaam mii sẽn solg la sẽn vẽneg fãa gilli, Wẽnnaam me n tʋg n welg toore n tar yel-saoonde wã fãa minim tɩ n pid Wẽnnaam nengẽ. La ãmma tõnd sẽn yaa yembsã, tõnd minimã tɛk yaa sẽn vẽnega, bala tõe n bãng ka ye. Ãmma sẽn solge yaa Wẽnda yen tãa n tar rɩ minim, yaa woto n kɩtɛ tɩ Wẽnd n mi sẽn be yembsã sũyẽ. Yɛmb wo yɛmba a sũurã pʋgẽ sẽn be be, Wẽnd welga toore n mi sẽn be a yembsã fãa yel sũyẽ. La ãmma tõnd ne taaba ned pa tõe n bãng sẽn be a to sũurẽ ye. Yaa tõnd sẽn ne taab yɩɩngã woto wã, tõnd me ne taab minim tɛka yaa d sẽn ne taab yɩɩngã. Ãmma sẽn solg sũurẽ wã, yẽ yaa Wẽnd n mi a ne yɛmba meng mosã. Yilla tõnd pẽgda Wẽnde n pʋʋsda barka ne a sẽn kãndgdo tɩ d be lislaamdã pʋgẽ wã, la a sẽn leb n kõt liimaango sẽn yaa sɩd kũunã, la Wẽnnaam leb n sõngdɔ tɩ d gad nabiyaamã sũnna sallallahu alayhi wa sallam d pãn tõog tɛka. Yã wã yaa neemã ninga yãmb sẽn pa tõe n pʋʋs Wẽnnaam barka zug n sa, tɩ d kot Wẽnde Wẽnna sõngd fãa tɩ d pʋʋs Wẽnnaam barka ne a kãndgrã, la d pʋʋs Wẽnnaam barka n paam n tabende a dĩinã zugu tabendg hakɩɩk n tʋg n baas ne Wẽnnaam sõngrɛ la Wẽnnaam segl sõngo, tɩ d pẽgd Wẽnde n pʋʋsda barka, la d yɩlemd Wẽnnaam kaset maanego, d yɩlemda wẽn yembrã n palemsda d sũyã pʋgẽ wakat fãa gilli, n kot Wẽnnaam t'a sõngdo tɩ d sɩd bãng Wẽnnaam bãngr hakɩɩka, la d yemb Wẽnnaam yemb-lem hakɩɩka, tɩ bad Wẽnnaam yaa ye n pa tar lagm n taaga yel baa yel tãag pʋgẽ, la a baood ne tõnd yembsã tɩ d yɛmbe d goam pʋgẽ, d tʋʋm pʋgẽ, d loɛɛg pʋgẽ, d yemb Wẽnd yembg hakɩɩka, la d zãagd meng ne mag yiibu la lagm n taar ned soaba Wẽnnaam, tɩ Wẽnnaam sẽn tʋg n kis n yɩɩda ya fo sẽn na n mag yiib ne Wẽnde, ya fo sẽn na n maan lagm n taar ne Wẽnde. La wẽn yembrã yemb sã n dat n waoog Wẽnnaam la a zɩsg Wẽnde, yaa sẽn na n yemb Wẽnde. Wẽnna kɩ tɩ d waoog Wẽnde, Wẽnna kɩ tɩ d zɩsg Wẽnde. D leb n palemsdame d sɩd kũuni ne d zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, n kõt sɩda t'a yaa Wẽnnaam yem sõngo, a yaa Wẽnnaam nabiyaam n yaa tʋm-tʋʋma. Wẽnnaam tʋma lame tɩ d kõ sɩda, Wẽnnaam tʋma lame tɩ d tikɛ d diinã pʋgẽ, la Wẽnna sõngdɔ tɩ d tik d nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, la d pʋga pʋgb sẽn manegɛ wa Wẽnnaam sẽn sagla to tɩ nabiyaamã me wilg to alayhi salatu wasalam. Yella Wẽnnaam pʋʋsg la a tɩlgrɛ la a bark be ne tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, la a zak rẽmba, la a sahabsɛ, la a pʋgdb fãa gilli hal n na n tall n kẽng dũni tɛka tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ. Yella woto fãa gill loogd poorẽ, mam sagenda m menga la m sagend y gilla fãa gilli tɩ d zoe Wẽnnaam, bad yiib zĩig ka ne tõnd yembsã sã n pa wẽn zoɛɛgã pʋgẽ, põsg me ka ne tõnd dũni ka la laasra sã n pa ne wẽn zoɛɛga, bɩ tɩ kos Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõd wẽn zoɛɛga, tɩ bad yemb sã n paam wẽn zoɛɛga, a paam yiib zĩig tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ. Yemb sã n le paam wẽn zoɛɛga, a tɩlg yã tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ, a tɩlga dũni ka, a na tɩ tɩlg laasr daare. Yella Wẽnna sõngd fãa tɩ dee wẽn zoatba, Wẽnna vɩɩmd ne wẽn zoɛɛgã, Wẽnna baasd ne wẽn zoɛɛgã. Yaa d mabiisi, d mabi rapa, d mabi pʋgse, d ratame n tẽ taaba a nia wã yelle, a nia bad a yaa yelle tɩ tõnd tõe n gɛtɛ t'a yaa wa yel faoog Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ, tɩ yaa wall yaa yel bedre Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. A nia, b sã n yet tɩ ãn nia, yẽ yaa sũurã yelle, yaa sũurã yelle la b sẽn boond tɩ ãn nia wã. Bad hadis wayame, hadis sẽn manegɛ d nabiyaamã sẽn yeele sallallahu alayhi wa sallam tɩ tʋʋmã fãa gilli yaa ne ãn nia, tʋʋmã fãa yaa ne ãn nia, t'a kõ vẽenem mosã wilgi tɩ ya ninsaala yɛmba sẽn maan ãn nia ninga n be ne yɛmba, a sẽn maan ãn nia ninga sũurẽ wã rɩ n be ne Wẽnnaam nengẽ. La fo ãn nia wã sã n yaa Wẽnnaam la a tʋm-tʋʋmã sallallahu alayhi wa sallam, la fo ãn nia wã fo na paam Wẽnde, fo na paama tʋm-tʋʋmã tɩ Wẽnnaam sã n sake. La ãmba fo ãn nia wã sã n yaa dũniyã, dũni lagã, dũni wʋm noogã, dũni faas teedã, dũni rɩɩbã, dũni wa ligdã, fo ãn nia wã sã n yaa rɩme, fo me tɛk bal yaa rɩ bala. La dũni la sẽn sata, la dũni satame, dũni loogdame, dũni wãagdame. Yella wakat kãngã ad n bɩ ãn nia wã sã n tʋg n tek tɩ yaa dũniyã, a yẽ soab yel sãam yã. Bad dũni ning yẽ sẽn dɩka ã nia wã n yagle dũni ninga, pa dũni sẽn na n pa la yẽ mengã pa na n pa, dũni wã fãa gill pa na n pa. La ad n bɩ ãn nia sã n wa tʋg n yaa dũniyã, yẽ soab bõna bõn hakɩɩka. Ya woto n kɩt nabiyaamã kõ vẽenem sallallahu alayhi wa sallam ne poorẽ dẽmba tɩ hadisa maana mosã yaa yɛmb woo yɛmb sẽn yaa wẽn tũuda bɩ a keng pãng mosã n gɛsa a nia wã yelle. Bõ dɩ la b sã n gomda a nia dĩinã pʋgẽ mosã, yaa sẽn tar tõkr ne tũudmã. A nia wã yaa sẽn tar tõkrɛ ne tũudmã, Wẽnda tũudmã, tũudem ning Wẽnnaam sẽn dogl tõndo, la a leb n na n tõnd tũudem yĩnga, bɩ tɩ bãng mosã tɩ Wẽnda tũudmã a yaga ne a nia wã. Tɩ fo sã n yaa wẽn tũud mosã, fo ãn nia wã la pipi fo sẽn sʋm bɩ n maan nidg pãng tɩ ãn nia wã manega. Bada bõe yĩnga? Tõnd sã n na n gese wẽn tũudb sẽn dãng taoorɛ wat nabiyaamã menga alayhi salatu wasalam la nabiyaamã sahaabsã la tabiun nam ninsi sẽn wa bãmba loogd poorẽ wã, tõnd na n tʋg mikame tɩ d sã n na n ges bãmba vɩɩmã sẽn yɩ to-to b dĩinã pʋgẽ, d na n tʋg mikame tɩ a nia wã a yɩɩ bãmba zu-loɛɛga, a nia wã yɩɩ bãmba zu-loɛɛga, tɩ b ra rɩka a nia wã yelle n maan b yɩɩrɛ dũni ka tɩ a nia wã yell n pakba n yɩɩd wa tʋʋmdã meng sẽn yaa vẽenegã. Woto n kɩt mosã tɩ dĩinã bãngr pʋgẽ me bãngdbã welsame n wilgdẽ tɩ tʋʋm woo tʋʋm fãa tara pʋgẽ la yɩɩngã. Dĩinã tʋʋma mosã tũudmã a tara pʋgẽ la yɩɩngã, rẽnd la a pʋgẽ wã la ãn nia wã a yɩɩngã mosã la fo sẽn na n tʋm tʋʋmda tɩ nebã neem tɩ fo tʋmda wã yẽ la a yɩɩngã. D sã n ges alqur'ana pʋgẽ me, Wẽnnaam wilga vẽenega t'a sẽn naan tõnd dũni ka wã la a naan kũum la a naan vɩɩmã, yaa sẽn na n zarb tõnd tɩ d maneg tʋʋma, yaa sẽn na n zarb tõnd dũni ka tɩ d maneg tʋʋm tɩ yɩ sõma. Bãngdbã kõ vẽenem maneg tʋʋmda t'a yɩ sõma wã yaa alhaala yiibu a pipi alhaala yaa a nia wã manegre. Fo maneg fo a nia wã tɩ a nia wã yɩ sõma, yẽda tʋʋmda pipi manegre. A yiib n soab mosã yaa tʋʋmda fo sẽn na n tʋma wã bɩ tʋʋmda fõgne ne nabiyaamã sẽn wilgã sallallahu alayhi wa sallam tɩ tʋʋmda meng tallra sãndɛ la a zems dĩinã sẽn sagle, yẽla tʋʋmda manegra yiib n soaba. Woto naaga taaba tɩ be tɩ ãdem-biig tʋʋmd manegame tɩ Wẽnnaam deega rɩkɩta mosã aywa tɩ a nia wã zĩigẽ mosã yẽ yaa tʋʋmda wɛdg mosã wa. Yẽl la dĩinã ratame wilg mosã tɩ tũudmã fãa tõnd sẽn tũudã, d pʋʋsdame, d lota noorɛ, d yãkda zaka, d kẽngda hijiindo, d baooda bãngre, d tõkda rogem, d manegda d zogdo, dĩinã tʋʋmã fãa gill fo sẽn na n tʋma a nia wã yaa pʋɩ-sʋka, a nia wã yaa pʋɩ-sʋka tɩ tʋʋmda meng mosã rɩk pʋɩ-sʋka yembrã. Yẽla woto wilgda mosã tɩ a nia wã sã n pa manegɛ a y tʋʋmda sãama bala beem tɩ wãna tɩ Wẽnd sẽn get yɛm neng n pipi yaa a nia wã la Wẽnnaam gɛta. Wẽnd sẽn get yɛm neng n pipi yaa a nia wã la Wẽnnaam gɛta. Rɩkɩta mosã tɩ fo sũmbame tɩ fo sẽn wat n na n kẽ tũudem pʋgẽ fãa b ges a nia wã yelle. Dĩinã bãngdba b kõ ya vẽenem tɩ b sã n na n wegse, b sã n na n wegs a nia wã, a nia wã rɩkda a nia wã rɩkda wala kõbga yiibu. Kõbga yen wã ya fo mengã welg tũudmã ne al-aad namba ne al-aad tʋʋma nim tɩ wala tõnd me tara tʋʋma tɩ al-aad tʋʋma wa koom soobo wala aywa rɩɩbɔ rɩɩb rɩɩbɔ la zẽng sẽn pa rɩs ya tõnd me al-aad tʋʋma. Al-aad tʋʋm yaa pa tar a nia wa, pa tar tɩ fo maan a nia ye, bad yaa fo sẽn minim tɩ yaa fo vɩɩmã tʋʋma yẽ pa be tɩ a nia ye la tũudmã sãnda a wat n wõnda wa al-aada tʋʋma. Rɩla wãnkat kãngã mosã rɩla fo welg tũudmã a nia toore rẽn kɩt mosã tɩ lislaam sã n na n pʋʋsɛ, rɩla a maan a nia n yaool n pʋʋsɛ, a yẽ na n yõg koom, rɩla a maan a nia yaool n yõg koom, a yẽ na n so naab koom, rɩla a maan a nia yaool n so naabã koom, a yẽ na n loe noore, rɩla a maan a nia yaool n loe noorã, a sã n na n kao noore, rɩla a maan a nia yaool n kao. Bad a nia wã maanegã mosã yẽ n welg tũudmã ne al-aada tʋʋma ya woto n kɩt mosã tɩ a nia wã a yembr la woto leb n ya woto me yaa leb n welga a nia wã tũudmã ne taaba wala bilgd mosã pʋʋsgã tara sẽn yaa farila la sẽn tara sẽn yaa naafɩla, no-loeer tara sẽn yaa farila, tara sẽn yaa naafɩla, la yaa a nia wã n welgd wa. Fo sã n na n loe noor tɩ yaa faril yaa fo rɩkdame tɩ yaa faril a nia, fo sã n na n loe noor tɩ yaa naafɩla, fo maanda a nia wã tɩ yaa naafɩla. Rɩla yaa a nia wã welgd tũudmã ne taaba, yẽla a nia wã yẽ n welgde tũudmã ne tʋʋma taab sẽn pa tũudum, leb n yaa a nia wã yaa n welgd tũudum namba ne taaba. Yẽla a nia wã kõbga yen wala woto la pa yã wala tõnd sẽn dat n goma ye. Tõnd sẽn dat n goma soaba yaa a nia ning sẽn be pʋgẽ wã tɩ yaa foo ne Wẽnnaam sʋk mosã. Yẽ mosã la yɛmba sẽn tʋmd tʋʋmdã, a tʋmdame n baood bõe? Fo sẽn tʋm tʋʋmda yaa fo tʋmdame n baood bõe? Bad be la Wẽnnaam sẽn geta mosã fo sẽn tʋmd n baood bũmb ninga Wẽnnaam sẽn geta yaa beene la yaa bõe n kɩt tɩ yaa woto wã. Bad yɛmb fãa yaa raab soaba. Ned sã n yaa yɛmba, yɛmb yaa raab soaba, yɛmb yaa tʋlsem soaba, yɛmb yaa baooda, yɛmb fãa baooda a sẽn baoodɛ ya wa n kɩt mosã fo me sã n tũud Wẽnde, fo pʋʋsdame, fo lota noorɛ, fo yãkda zaka, fo kẽngda hijiindo, fo baooda bãngre, fo tõkda rogem, fo maanda nebã neere, fo n na n tʋm dĩinã tʋʋm bãmba bee fo sẽn baood wɛ, bee fo sẽn baood la fo sẽn tʋmda kɔa. Bad ned pa tʋm tɩ yaa zaalemdɛ, ned sã wa tʋg n tʋm tʋʋmd fãa tara sẽn baoodɛ. Zĩ-kãngã mosã la a nia ning sẽn dat n gesa mosã fo tʋmda tʋʋmda n baood bõe ya. Zĩ-kãngã mosã la nebã põs taabã zĩiga, nebã welg taabã zĩ ya zĩ-kãngã. Wala bãngd yembrã sẽn yeele a tɩ d sã n wa a nia wã zĩigẽ mosã, nebã sẽn tʋmd n baood n wã, d sã n wa be mosã a d na yẽ yɛldɛ, d na yẽ yɛla bõe kɩ tɩ yaa woto wã. Bad baa tõnd sã n na ges hal nabiyaamã wankat n menga sallallahu alayhi wa sallam, neb ninsi sẽn zĩnd b ne nabiyaamã n yɩ sahaabsɛ, n yɩ pipi lislaamba, alqur'ana pʋgẽ yaa bõe la Wẽnnaam yel bãmba meng pa tõnd nandɛ bãmba nanda. Osd zabr daare, lislaambã sẽn wa n tõog kɩf n namba tɩ kɩf n nambã na n gũb kudsi n bas b dũni lagã tɩ lislaambã sãnda na n sɩng arzɛka tigimgu sẽn yaa kɩf n namba arzɛka. Bad yaa gãnim wɛ, yaa gãnima Wẽnd sẽn yol sẽn kõ lislaamba tɩ Wẽnnaam na n leb yella mosã. Wẽnnaam lebsa yella tɩ kɩf n nambã na n lebg wa tõog lislaamba. Wẽnnaam sẽn wa n na wa kõ vẽenemã yaa Wẽnnaam yeela lislaamba yaa: minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhira. Yãmb sã n yã yella sẽn lebg woto wã, ad yãmb pʋgẽ neb n be yãmb pʋgẽ tɩ yaa dũni la b rata, neb n be yãmb pʋgẽ tɩ yaa dũni la b rata, neb me n be yãmb pʋgẽ me tɩ yaa laasr la b rata. Yɛla yɛla yãgma taaba wa, yɛla yɛla yãgma taaba. Bad yãmb fãa sẽn da naag n da taab n dat laasra, Wẽng kõn paam n yãmbe. Y fãa sẽn da naaga taab n dat laasra, tɩ yãmb sũyã pʋgẽ Wẽnnaam mim tɩ yãmb fãa gilli raaba yaa laasra. Hakɩɩka Wẽnnaam kõn kɩ tɩ yel paam yãmbe. La yel Wẽnda yaa bʋgɔ, yaa wa neb sẽn na n wa tʋg n be yãmb pʋgẽ tɩ yaa dũni la b rata, bãmba rẽmbã mosã la sẽn na n wa ne yɛla. Yella yãmb sã wa tʋg n yã tɩ lislaam da pa tar laafɩ, tɩ lislaambã meng pa tõe n zems taaba, ad yaa raabã n pa yembre, raabã n pa yembre. La ka Wẽnnaam dat ne tõnd tɩ tʋmd n baood laasra la ãmba tõnd sã wa tʋg n tʋmd mosã tɩ a nia namba mosã sãnda neng wã pa laasr la b rate, wẽlg n yaa dũni ka la b baooda. Bãmba rẽmba mosã a yɛd fãa tẽe taaba tɩ Wẽnnaam tɩlgdɔ n yɩ a nia kẽnsa taaba tɩ ba de a nia bãmba wala sẽn wat n yɛla Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ wã. Ya woto n kɩt Wẽnnaam maan tẽegre alqur'ana pʋgẽ tɩ yaa tõnd mosã, tõnd me sẽn yaa yaoolem dẽmba la Wẽnnaam sẽn tẽegd tõndã tɩ d bãng tɩ dĩinã pʋgẽ mosã sẽn yaa ne dĩinã tʋʋma, Wẽnnaam data ne tõndo tɩ tʋm n bao laasra, d tʋm dĩinã tʋʋm n bao laasra tɩ yaa yɛla a nia wã manegra. Yella ãdem-biig wala hadisa sẽn yeelã, ned sã n tʋmdẽ tɩ yaa dĩinã tʋʋm la a tʋmda tɩ yaa Wẽnnaam la a rata, la a leb n dat n tik nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam n tʋma sẽn saglɛ la a basa sẽn yɩdgɛ yã soab tɩlgã, a na paam Wẽnde, a na paam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. La ãmba fo sã n tʋmd mosã dĩinã pʋgẽ mosã tɩ fo raaba yaa dũniyã, a wakat kãngã mosã Wẽnnaam basda foo ne dũni wã, Wẽnnaam basda foo ne dũni wã. Wẽnnaam sã n bas foo ne dũni yaa fo pa na n pa dũni wã, fo pa na n pa dũni, fo na n kẽnga laasr la laasr nengẽ fo pa tar pʋɩɩr beene wã. Wẽnnaam yeela Qur'ana pʋgẽ: man kana yuridu harsa dunya, man kana yuridu harsa al-akhirati nazid lahu fi harsi wa man kana yuridu harsa dunya nu'tihi minha wa ma lahu fi al-akhirati min nasib. Wẽnnaam yeela woto: ad ned sã n baooda laasra t'a sẽn tʋmd dũni ka wa laasr la a baooda bɩ a nooga sũuri laasda yẽ pa na n tek fo sẽn tʋma dɛ. Wẽnnaam fãoodame n kõ, Wẽnnaam fãooda fo yel-sõme wã n kõ fo laasra tɩ fo sẽn na n tʋg n paam laasrã a manegrɛ la a neerɛ la a sẽn pidi a yɩɩda fo sẽn tʋm dũni ka wã. La ãmba fo sã n tũuda Wẽnnaam n tʋmd dĩinã tʋʋma tɩ yaa dũni la fo rata, Wẽnnaam ye tõeme n kõ fo dũniyã la fo pa tar poeer laasre, fo pa tar pʋʋr laasre. La ãdem-biig sã n kẽng laasr n pa paam poeer yaa bõn hakɩɩk wa bad laasr la sẽn pa tar tɛk la pa wala dũni wã sẽn wãagda ye, pa wala dũni wã sẽn sata ye, laasr pa sat ye, yaa sẽn duumd n pa sat ye. Fo sã n tʋg n kong laasra, fo kẽe bõn pʋgẽ, fo kẽe halkr pʋgẽ, fo kẽe jahannam bugum pʋgẽ, pa tar tɛk la yẽla ye. Yella sã n yaa woto, bɩ d kos Wẽnde la d sagl taaba la tẽe taaba ne a nia wã yelle. Aywa, tɩ a nia wã yella a yaa yel bedre, a yaa zu-loɛɛga sẽn yaa zu-loɛɛga hakɩɩka d fãa sẽn pa sõm n gõ yã yĩng ye. Yel fo sã yaa lislaam n yaa wẽn-tũuda sõmba ne fo tɩ fo mengã zab ne fo yõorã, zab ne yõorã jihaad a nia wã zĩigẽ. Fo sẽn wat n na n gom-gomde, ges f a nia wã. Fo sẽn wat n na n tʋm tʋʋmdɛ, ges f a nia wã. Fo sẽn wa na yãk na yakemdɛ yɛl ning pʋgẽ fãa gilli, ges f a nia wã. Tɩ a nia wã sã n manegɛ Wẽnd sak n logr poore tʋʋmã sẽn keta mosã, Wẽnnaam tõeme n demse, Wẽnnaam tõeme n sõnge tɩ maneg tɩ Wẽnnaam sã n sake. La a nia wã sã n dang n sã, a tʋʋm pa leb tɩ manegame yaa wɛ. Bad ãdem-biiga, fo n na n tʋm tʋʋmd t'a tʋʋmda tʋg n tar ra-sãnd to-to-to, a nia wã sã n pa maneg n sa, tʋʋm kãngã yaa sẽn loe Wẽnnaam nengẽ. A illa Wẽnna zãagdo ne a nia wã sãanga. Wẽnna sõngd fãa tɩ d manegd a nia namba, Wẽnna tẽegd tɩlga a nia namba pʋgẽ, la Wẽnna zãagdo ne a nia wã golengo, Wẽnna zãagdo ne a nia wã wa tʋg n tees dũniyã n bas laasra, Wẽnna zãagdo ne wa tʋg n tũud Wẽnnaam tɩ tõnd raaba yaa dũnika n pa tẽed Wẽnnaam nengẽ laasra. Wẽnna zãagd ne alhaal kãnga kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna paasd kãndgre, Wẽnna paasd tabendgɔ a dĩinã zugu, la Wẽnna yaafd tʋm tuutɩ tɩ ãdem-bi pa bakd n ya tudgd ye. D kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafd tʋm tuutɩ wã leb n kota Wẽnde tɩ d ma-biis sẽn dang taoor n be Wẽnnaam nengẽ, Wẽnna yaafd la a yaoolsba, la Wẽnna maneg b rãng taoore, la Wẽnna baas tõnd me baas neere. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وبارك الله لي ولكم في هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وغفر الله لي ولكم وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. فاستغفروا ربكم وتوبوا إليه، إنه سبحانه وتعالى هو الغفور الرحيم. يهدي من يشاء إلى صراطه المستقيم ويوفق من يشاء للأعمال الصالحة. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على خير خلق الله وخاتم أنبياء الله، سيدنا ونبينا محمد المبعوث بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. أما بعد، فيا عباد الله، إننا بإذن الله سبحانه وتعالى نقبل على أيام فاضلات، وهي العشر الأول من شهر ذي الحجة. فقد ثبت في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه العشر، وهي العشر الأول من ذي الحجة. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله، إلا رجل خرج بماله ونفسه ثم لم يرجع من ذلك بشيء، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. فنسأل الله عز وجل أن يبلغنا هذه الأيام، وأن يعيننا فيها على الأعمال الصالحة، وأن يتقبلها منا، ويوفقنا في سائر أيامنا لما يحب ويرضى. إن الله سبحانه وتعالى هو مولانا، وهو نعم المولى ونعم النصير. D pẽgd Wẽnd n pʋʋsda barka ne sẽn kãndgdo la a maand d neere n kõt neemã nam toor-toore tɩ d pa tõe n pẽga tɩ ta tɛka, d pa tõe n pʋʋsa bark me tɩ ta tɛka. D kõ ya sɩd tɩ Wẽnnaam yaa yel-tãa, a pa tar lagm n taaga, a pa tar bilg n taaga. Wala sẽn leb n kõ sɩda tɩ d zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yaa Wẽnnaam yemsem, wẽ yaa tʋm-tʋʋma. Wẽnnaam tʋma lame ne dĩin sẽn yaa sɩda, yẽna lislaamda dĩinã n dat tɩ dĩinã wili tẽn-gãngã zugu ne Wẽnnaam meng tõogo tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ. Yella d kot Wẽnnaam t'a pʋʋsd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, la a paasa a barka, la a paasa zẽkre, n lagem ne zak rẽmba, n lagem ne sahabsɛ, n lagem ne neb nins sẽn pʋg nabiyaamã pʋgb sẽn manegɛ hal n na n kẽng dĩinã rolb daare. Woto fãa loogr poorẽ, aywa, d na n leb n tẽega taaba tɩ ne Wẽnnaam tõogo la Wẽnnaam sakre d toglame n watẽ n na n seg rasem namba, rasem namb n togl n watẽ tɩ Wẽnnaam sakr poorẽ d na n sega rasem bãmba tɩ yaa rasem namb sẽn tar yɩɩdlem Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Yẽ mosã la Zilhija wa kiuugã rasem pi-rãensã, Zilhija wa kiuugã a rasem pi-rãensã. D miime tɩ d bee Zilqaada wa kiug pʋgẽ tɩ rũndame yaa kiuugã rasem 48 tɩ kella wa rasmã naase maa rasmã tã tɩ kiuugã sat Wẽnd sã n sake tɩ d na n seg mosã kiuugã sã n wasa, d na n sega Zulhija wa kiuug. Yella Zulhija wa kiuugã a rasem pi-rãensã, hadis wa yame sẽn manegɛ nabiyaamã sẽn yeele sallallahu alayhi wa sallam tɩ rasem nam ka be, rasem nam ka bɛ tɩ fo na n tʋm tʋʋm sõngã pʋgẽ tɩ noom Wẽndɛ n tʋg n ta rasem bãmba ye, n tʋg n ta rasem bãmba ye. Rasem bʋsɛ Zilhija wa rasem pi-rãensã la a sẽn dat n yeela. Woto kɩta mosã tɩ sahabsã na n sok Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam tɩ baa ya jihaadi la fo maan yaa jihad me la sẽn na n koos f yõore Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ wala tɩ baa ya jihaadi maaneg pa ta. Fo sẽn na n tʋm tʋm-sõng la sẽn kẽesã pʋgẽ la nabiyaam yɛɛl yã sallallahu alayhi wa sallam baa ya jihaadi la f maan yã a pa ta fo sẽn na n tʋm tʋm-sõng la sẽn kẽesã pʋgẽ ye. Sã n pa wa ned ninga sẽn na n yi jihaadi wã, a yiya ne menga la a yi ne arzɛka n tʋg n pa a meng pa lebge, arzɛk pa lebge. Sã n pa yẽ soab bal n tõe n paam yɩɩdlem n yɩɩg ned ning sẽn na n tʋm tʋm-sõng la sẽn pii kãensã pʋgẽ. Woto la hadiisã sẽn wilg tõnda. Rɩla hadiisã yaa vẽenem ne tõndo tɩ Wẽnnaam nengẽ Wẽnd n naan rasem namba, Wẽnd n naan dũni wã rasem namba, Wẽnd me so dũni wã rasem namba. Wẽnnaam me kẽe dũni wã rasem nam pʋgẽ yãk rasem namb n nong n yɩɩda. Yẽla hadiisã kõta tõnd vẽenem tɩ rasem nam nins sẽn watã tɩ yaa Zilhija wa rasem pi-rãemsã. Wẽnnaam sẽn nong rasem nam n tʋg n yɩɩd dũni ka yaa rasem bãmba la Wẽnnaam tʋg n nong n yɩɩda. Yaa wa n kɩt mosã fo sã n tʋm tʋm sõnga yentã rasem kãensã pʋgẽ, a yel-sõma wã fãoodame n fão Wẽnnaam nengẽ n tʋg n yɩɩd wa fo sẽn na n tʋm rasem namba taaba. Bad yaa Wẽnd n gãnegd yɛla, Wẽnd n so yɛla. Hadiisã me kõ vẽenem woto sẽn yetɩ tʋm sõngã me yaa pa leb yãk n welg ye. Yaa tʋm sõng buudã fãa fo sẽn tõe n tʋm. Fo tõeme n loe noorɛ, fo tõeme n karem alqur'ana, fo tõeme n poosd naafɩl namba, fo tõeme n maand sãra n kõt miskiimba la tals la tʋlsem dẽmba. Aywa, fo sẽn tõe n maan yel-sõm ning fãa yaa Wẽnnaam yʋʋra la fo na n tẽegdẽ yem tɩ yaa yel-sõmdɛ, tʋm sõngo. Yetɩ tʋm sõngã pa yãk n welg ye. Yella fo n na n segla f menga wa sẽn gom ania wã yella mikdame tɩ yaa sẽn pi bãmba sẽn togl n watẽ wã. Fo me sã n yaa lislaamã pĩnd n maneg fo ania wã tɩ Wẽnnaam sã n kell n wogl f yõode n tʋg n taasa la sẽn bãmbã, fo me na n segla f meng ne ania sẽn manegɛ n ges mam n tõe n tʋm yaa bõe, mam sẽn tõe n tʋm yaa sẽn bãmbã pʋgẽ n paama yõoda yaa bõe. Bee ned fãa ne Wẽnnaam sẽn loms n kõ wã, bee ned fãa ne Wẽnnaam sẽn loms n kõ. Wẽnnaam tõeme n lomse tʋm-sõms ka tɛk n kõ fo tɩ f tʋm woto n tʋm woto n tʋm woto. Wẽnnaam tõeme n loms n kõ fo. Nina me Wẽnnaam pa loms n kõ gill ye, la Wẽnnaam tõeme n loms tʋʋm ning n kõ pa ne mosa bɩ bɩ ned fãa la wa tʋg n monga menge. Fo me n ges fo mos n tõe tɩ la sẽn piiga la sẽn pi rẽemsã sã n wata, fo me na n maana nidg pãnga ne fo mos n tõe la sẽn pi rẽemsã pʋgẽ. Wẽnnaam sak loogr poore d mim tɩ la sẽn pi bãmbã pʋgẽ yaa arfa daara bee la sẽn pi bãmbã pʋgẽ wa, la sẽn pi bãmbã pʋgẽ yaa kibsã pʋʋsga daare bee la sẽn bad kibsã pʋʋsga daare la sẽn piiga baasgo. Wẽnnaam sak loogr poore rɩla tɩ kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna taasd rasem bãmba, Wẽnna taasd rasem bãmba tɩ tar laafɩ aywa la leb n paas nidg pãnga rasem bãmbã pʋgẽ. D kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n paasd d yã-yẽgrɛ ne d nidg pãnga tʋm sõmsã fãa gill pʋgẽ. D kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n deegd tʋʋm sõmsã la Wẽnna zãagdɔ ne wẽn-kɩɩsga tʋʋma, Wẽnna zãagdɔ ne zũnuubã tʋʋma, Wẽnna zãagdɔ ne tʋʋm wẽnsã fãa gilli. Wẽnna zãagd ne la Wẽnna kell n maand d sogla ne tʋʋm sõmsã tʋʋma hal tɩ d tog n seg Wẽnnaam tɩ d bee tʋʋm sõmsã pʋgẽ. D kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna zẽk zu-loeesã fãa gilli n basdɔ balg ning sẽn be zamaanã pʋgẽ wã. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna zẽka n basdɔ la Wẽnna zẽka n basɛ lislaam tẽnsã fãa gilli, la Wẽnna zẽka n basɛ dũni wã tẽnsã fãa gilli n daar bɩ zẽkra yɩ sababo tɩ d paam n tuubi lebs d meng n kẽng Wẽnnaam nengẽ n bãng ba tɩ yaa Wẽnnaam sɩbgrɛ a sẽn na n sɩbgdɔ n dat tɩ d neke n dat tɩ tuubi lebs d meng n kẽng Wẽnnaam nengẽ. Wẽnna sõgd fãa tɩ d yɩ tuubdba. D leb n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n gãnegd zamaana laafɩ tɩ zu-loɛɛg woo zu-loɛɛga sẽn be zamaana pʋgẽ. Wẽnnaam la tɩpg naaba, Wẽnna maneg n kõdɔ, Wẽnna kell n gãneg zamaana laafɩ. D leb n kota Wẽnnaam n kõt zamaana zãadba tɩ Wẽnna tẽeg b tɩrga, Wẽnna maneg b ania namba, Wẽnna kɩt b yɩ aywa pʋ-peelem dẽmba, Wẽnna kɩt b yĩnd n maan zoatba tɩ n sõmame wakat fãa gilli. N kot Wẽnd n kõt zamaana zãadba tɩ Wẽnnaam tẽeg b tɩrga, bad Wẽnd n soaba Wẽnd me n tõe tɩ b tẽeg tɩrga. D sã n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tẽeg b tɩrga yaa ad yaa tõnd fãa yɛl n maneg tɩ Wẽnnaam sã n sake la ãmba Wẽnnaam sã n kɩt b gol tɩ b pʋsa lebg pʋ-ligsi la pʋ-toorem la wẽgdba, tõnd me n na n deega tooga la Wẽnna zãagd ne yella. Yella Wẽnna maneg fãa gill n kõdɔ. D leb n kota Wẽnde tɩ Wẽnna maneg sẽoogã n kõdɔ, Wẽnna taas saagã n kõdɔ, Wẽnna yiisda pʋgẽ ne laafɩ, Wẽnna maand gũudum ne wẽng wa wẽng sẽn wat n bɩ a pʋgẽ wa koom sẽn mi n sãam teedo maa wa saag sẽn mi n wẽ neba la zẽng sẽn pa rɩ sẽn yaa wala sẽoogã me zu-loeese. Wẽnnaam la a yʋlsg naaba, Wẽnna yʋls n kõdɔ la Wẽnna kõda barka, Wẽnna kõda barkã. Tõnd me sẽn yaa dũni wã n vʋɩ dũni ka wã, d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna manegd dũni wã vɩɩm n kõdɔ, Wẽnna lokd dũni wã lokr sẽn be neere sẽn yaa bark lokre la halal lokre la Wẽnna ning bark n kõdɔ. D leb n kota Wẽnd kõ tɩ d karen-biisã tɩ d mim tɩ rũndã rũndã wã bãmb me bee wags taab pʋgẽ ne examen namba. D Kota Wẽnd n kõtba tɩ Wẽnnaam aywa kõb yiib zĩiga wags taabã pʋgẽ, la Wẽnna laok b bãngrɛ sẽn na n tall barka, Wẽnna laok b bãngr ninga sẽn na n yɩ sababo tɩ b yɩ wẽn tũudba la b yɩ zamaana zãadba la zamaana manegdba tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ. D kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam manegd zagsã n kõdo, manegd pagb n kõdo, manegd kõm n kõdo, la a maneg sẽn so fãa gilli. Wẽnna kell n paasd kãndgre, Wẽnna tɩlgd fãa dũniyã, la a neb n tʋg n tɩlgd Wẽnnaam nengẽ alkiyom daare. D na n salld nabiyama Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, wala Wẽnd sẽn sagl tɩ d salla wato ne Wẽnd sẽn yel alqur'ana pʋgẽ: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وألف بين قلوب المسلمين، وأصلح ذات بينهم، واهدنا سبل السلام، إنك على كل شيء قدير.